Konfirmadu sei iha konvidadu 100 resin husi sira liur, maka sei marka prezensa iha serimónia tomada pose ba membru governu dasia. Segunda-feira ne'e, koordenadora jerál serimónia tomada pose, Henriqueta da Silva, informa ba jornalista sira katak konvidadu sira-ne'e mai husi nasaun membru ASEAN, inklui mós husi Austrália no Portugal, maibé barak liu husi nasaun viziñu Indonézia. No husi konvidadu sira-ne'e, balun Prezidente Repúblika rasik mak hato'o pedidu, enkuantu balun ho inisiativa rasik hakarak partisipa serimónia pose ba membru governu foun ne'e. Ha'u la iha dadus serteza ba ida-ne'e, mas iha ida ne'ebé konfirmadu, ita iha por volta de cento e tal konvidadus, maibé barak liu ne'e husi Indonézia. Tanba saida maka barak husi Indonézia? Barak. Pedidu husi prezidente rasik ka oinsá? Iha balun pedidu husi konvidadu husi prezidente duni, iha balun sira mak hakarak mai duni, tanba iha mós sira ne'ebé hakarak mai halo investimentu iha ne'e, kuandu ita iha ona governu definitivu, sira sei mai halo mós investimentu, entaun nu'udar ema negosiante, ka hakarak halo investimentu iha nasaun ida ne'ebé ke viziñu, i ainda mais nasaun ne'ebé foin atu dezenvolve ho di'ak, sira haree ne'e hanesan oportunidade atu mai halo investimentu. Aleinde ne'e, ekipa média husi nasaun Rúsia mós sei mai halo kobertura ba serimónia tomada pose ba membru governu foun ne'e, inklui artista senior no famozu husi Indonézia, Christine Hakim, sei marka mós prezensa hodi halo filmajen iha Timor-Leste. Reportajen Selfiana Kae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.